To tangte don marli atum, Chief Minister Atmanirbhar Assam Abhiyan aphuthak chethan. Laso chethanthe aphrang nanglitum channel kimi lang pute nanglitum like pi-ik tha, like pi pen subscribe pi-ik tha lapen apor abang nanglitum ber-ik tha. Lasi nanglitum aphan neli than-ik pon, chulum ta neli nangthan-ik-etlo. Lasi non ako puthot nangthanthelo nanglitum aphan. Lasi kosonsi laso Chief Minister Atmanirbhar Assam Yojana Abhiyan pu kosonsi apply dun ma pu seta neli nangthan, lasi non ta puthot ako neli nangthanthu-ikpo. Nanglitum ako puthot ako nangthanthu-ik thalo, nanglitum ta ning hang ta nanglitum ta pu apply dun tame. Lasi kosonsi apply dun nangji ma, lasi nanglitum neli video skip ke pin pen nanglitum neli video kelang pajor-ik thotha, neli angton pen neli nangthan-ik ma nanglitum aphan kosonsi apply nangji ma pu. Lasi nanglitum kelang ma chepaningding na. Lasi neli angton pen nanglitum nangthan-ik plirpo. Pipisi document nangji ma, kosonsi fill up nangji ma, lasi labangke neli nanglitum nangthan-ik thorpo. Lason website ma lason dam vangpo, lason nam pen te lason vangpo. Lason vang pen ta kosonsonsi apply nangji ma, lake nanglitum neli nangthan-ikpo. Si nanglitum langdun-ik ding oi. Ladak ason sign up pu do, ason scheme registration pu do, si sign up along first pine paprangpo. Sign up along pine pen dak methang amen chetoi nangpo, dak lapente email ibi chok, ibi chok, anke dak password. Password abangke nanglitum strong password abang chibi nangji. Ke strong password chibi pen, anke mo dak OTP nangle nanglitum lo. Laso OTP ateng pen mo dak pine nangji, neli pine tang do, lasi mo neli nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Lason dak son pine nangpo, anke dak captcha ta do, dak bi nangji, captcha pen send OTP along click nangpo. Dak pipisi na enter captcha ma dak tok laplo, laso ateng si dak fill nangpo. Fill up nangpo lasi. Sing latum nangding na, neli pine tang dak email, enter your name, enter your email ID, la email ke bi chok, bi chok, non sang tu email lo pote email bi te chok. Email along tame SMS dam-ikpo, lapen contact number chibi nangpo. Ke dak neli pine tang do, lake OTP dak, OTP nangle te dak OTP submit nangpo. OTP submit ateng kaprek, registration ateng kaprek vangthupo. Registration form for Chief Minister Atmanirbhar Assam Abhiyan puson klang-ikpo. Ke dak pipisi fill up nangji ma dak ketok lo, nanglitum thek-ikpo dak. Nangli men, nangli po men, male pute male, female dak female bi nangpo, date of birth dak bi nangpo. Ke dak PAN card number bi nangpo. La employment exchange abangke nanglitum aphrang dak kipu abangke la non April 1 tarik April pen pu aphi nangji pulo, lasi labang nangne. Nanglitum non bortoman non abangke kuri, non nanglitum bortoman bonai dam phit phit la apply nangji ta chok. Lasi aphrang pa aban, non si aban pu tame aban do ta aban ta chok, sitame digital nangji labangke. Nanglitum dak Aadhaar number chipi nangji. Select sector ta, son son pine nangji do, ladak select sector, ladak pisi bi nangji ma labangke. Nanglitum ajat ta bi nangji agriculture ta nangji fishery nangji pute lahai lo packaging sector, ready made, lahai bi nanglitum ajat ta pine pute dak other sector no, sector nangtum dak. Ladak click tame. Nangke dak dolang ladak ta type of dak tame nangtum manufacturing, service, trading, lahai ta jang ajat bi te nangtum dak tame others nangtum bikok tame. Ke dak photo upload nangji. Photo upload nangji ma ke lake minimum ke 2 KB, maximum 400 KB. Kekom nangji tame 20 lo, ke-ong nangji tame 400 KB nangji. Lasi nangtum dak abang nangli methang photo chi-uthai ra la nangtum chibonai nangpo, ke-ong nangji ta nangtum 400 KB nangji, si 400 KB si dak upload nangpo. La upload et pen lote, angko nangtum pipisi pine nangji ma ke, ko neli nangthan thu bangpo, nangtum neli video skip ke pin pen nangtum neli video kelang chepaningding nangtum like pitha, ke dak abang non permanent address. Permanent address dak lake ilitum state ke Assam, district ke Karbi Anglong, lason chibi nangpo, sub district ho son son pine dak klang dolo. Si dak so pine nangpo, ke dak ke degree pipi ma, nangli charli kan ma. On the name of the course, nangtum, nangsi HSLC dak ke chibi nangpo, HSLC nangtum course ke la chibi nangpo, matric. Ang dak ke board tong abangke lake, nangli kona board, a board kona ma ke dak ke college enter, college dak nangli kecharli kona ma, passing nangli ko-an ningkan si pass ma, percentage nangli percentage ko-an ma kelo, matric pass tame, BA pass aja setame, ke dak ke division nangli division ko-an ma, dak first division, first division, second division, nangli second division dak chibi nangpo. Ke lahai form fill up lapu te, angko kaprek klang thu dak bank. bank details. Bank along abang nanglitum account number chibi nangpo, IFSC code, lapente name of the bank, bank amen kopima, lapen branch konatma, lapen bank address konatma, lapen nangli pi nangpo. Lasi lasonthot neli lason, than asonthot nangli than ason klem nang, tangte neli nangtum chakra ason cheklempo pu.